Muchos al ver este video piensan que están lanzando un perro al agua. Pero calma, no es maltrato. En realidad esto es un baño sanitario para el ganado. Las vacas pasan por este canal, lleno de agua con desinfectante para eliminar garrapatas, bacterias y otros parásitos. Es una práctica común en las fincas ganaderas para mantener la salud del rebaño y evitar enfermedades. Aunque parezca algo rústico, es una forma efectiva de cuidar al animal y proteger la producción. A veces lo que parece raro tiene una razón importante detrás. ¿Tú ya sabías que se hacían estos baños en el campo? Cuéntalo en los comentarios.